แน่นอนว่าการบรรยายในวันนี้นะคะจะไม่ได้มีเพียงแค่พี่ขอแนะนำตัวเองก่อนพี่ชื่อพี่หมวยนะคะจะไม่ได้มีเพียงแค่พี่หมวยแน่นอนเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่จากทางมหาวิทยาลัยวอร์ซอ University of Business ของเราเนี่ยมาช่วยให้ข้อมูลกับน้องๆแล้วก็ยังจะมีนักเรียนที่เรียนอยู่ที่ประเทศโปแลนด์มาช่วยตอบคำถามในเรื่องที่น้องๆอยากรู้เรื่องค่าครองชีพเรื่องการเดินทางเรื่องคุณภาพการเรียนการสอนของที่ประเทศโปแลนด์เป็นยังไงนะคะโอเคแล้วก็น้องๆทราบไหมว่าที่ประเทศโปแลนด์เนี่ยมีช่วงเปิดเทอมอยู่2ช่วงหลักๆก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์และเดือนตุลาคมโดยที่น้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศโปแลนด์ก็สามารถศึกษาข้อมูลแล้วก็ทำเรื่องสมัครเรียนล่วงหน้าเตรียมตัวได้เลย3เดือนอย่างต่ำก่อนที่จะไปที่ประเทศโปแลนด์นะคะใช่แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะตอบทุกคำถามสำหรับน้องๆที่มีคำถามสามารถทิ้งไว้ใน Zoom ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของacademic qualifications ภาษาอังกฤษของน้องๆอะไรประมาณนี้เนาะถ้าน้องๆอยากจะทราบถ้าสมมติว่าหนูภาษาหนูประมาณนี้ระดับนี้หนูสามารถที่จะเรียนต่อปริญญาตรีได้ไหมคะถ้าเกิดว่าหนูอยากเรียนปริญญาโทหนูต้องใช้ประสบการณ์ในการทำงานหรือเปล่าก็คือที่นี่มีคำตอบแน่นอนสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ The Best ของเราได้เลยหรือไม่ก็วันนี้ฟังเจ้าหน้าที่บรรยายเรื่องเกี่ยวกับการเรียนต่อปริญญาตรีและปริญญาโทที่ประเทศโปแลนด์ได้เลยค่ะสำหรับ The Best นะคะเดี๋ยวพี่ขอเกริ่นเรื่องการทำงานของ The Best นิดนึงว่าเราไม่ได้มีเพียงแค่ประเทศโปแลนด์เนาะแน่นอนว่าเราก็มีหลายประเทศในยุโรปเหมือนกันหากน้องๆที่สนใจกำลังมองหาหลักสูตรในยุโรปเนาะก็มีโปแลนด์ด้วยมีเยอรมนีด้วยมีสเปนด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีส่งนักเรียนไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยเริ่มตั้งแต่ภาษาอังกฤษ General English English for Academic Purpose จนถึงระดับประถมมัธยมมหาลัยหรือว่าถ้าน้องๆอยากจะสนใจที่จะไปเรียนวิชาชีพทางเราก็มีหลักสูตรวิชาชีพเหมือนกันโดยหลักสูตรที่เรามีเนี่ยมีในหลายประเทศเลยทั้งประเทศออสเตรเลียประเทศนิวซีแลนด์ประเทศแคนาดาก็มีนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจไปเรียนต่อใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการบรรยายเลยนะคะ Hi everyone, please welcome Mr. Cheda Kekra for the online webinars. Hi Kekra. สวัสดีครับ Yes, สวัสดีค่ะ Yes. My name is Casper. Thank you so much for introduction. Today I came here to you to present you the studies in Poland, study on one extraordinary, amazing university, which is Warsaw University of Business. So today we have an opportunity to talk about the benefits becoming from studying Poland and the benefits becoming to study in Warsaw University of Business. So shall I start by presentation first? Yes, please. Obviously. So let's do this. Okay. So as I mentioned, I represent Warsaw University of Business, which is located in a capital city of Poland in Warsaw. We are private practical university. What does mean private practical university? So the main mission of our university is to prepare our students for their future profession. So that's why the students who are studying on Warsaw University of Business, they are spending many hours for practice, for internships to become succeed in the future, because we want to be sure that with students who choose our university and they will graduate, they will have a best job would they ever think about, and also to make their dreams come true. But before I start you more about the university, maybe short brief about Poland. So our official name of Poland is Republic of Poland. In our language, it's Rzeczpospolita Polska.
and in short, it's Polska, Poland. We are located in a Central Europe. It is actually the best location in a European country. With the European countries, the people call Poland the heart of the European Union, because from every side of our country, we got the neighbors. As you see here, we got our neighbors are Belarus, there are Czech Republic, Germany, Lithuania, Russia, Slovakia, Ukraine. So there is many great countries around of us, and that's why the Poland is the best localization. When you come here, you will really enjoy the location of our country. Our main language which we are using in Poland is Polish, but because that we are part of the European Union, everyone can speak English. So we don't need to worry that in Poland I will not talk in English. I don't know why. Everyone can speak English. You can believe me. Wherever you go, the streets, shopping malls, restaurants, even if you lose your way during the walking to the city, you ask someone for advice, everyone can speak English and support. We are very friendly people. The capital city of Poland is Warsaw. And to be honest, this is one of the best cities, actually the best city for studies. We got many beautiful cities like Gdańsk, Krakow, Łódź, Poznań, Wrocław. But to be honest, the Warsaw giving you the biggest opportunity, the biggest chance to find a job after your graduation. During the studies, many students, they will have a part-time job, and I will mention about this later, but also here is the biggest number of offer for the job. This city got something special. That's why many international students are choosing capital city. Obviously, it's the biggest city, so that's why it's also a great place for live, for studies, for basically every single reason. The population of our country is just 38 million. It's not a lot, but we are not so small. Why to study in Poland? That's the main question which you guys will be asking yourself during today's webinar. So basically, Poland is the country with the extremely rich education history, because the first university in Poland was established in the 14th century. So that was more than 600 years ago. So based on this, we got many years of experience in teaching and also preparing the students. Those university was first university in Europe, but also one of the first in the world. Also, the Poland will give you high quality European degree with the very reasonable price, because the Poland is the cheapest countries in whole of the European Union. Because we don't have a currency euro, we have our own currency. So that's why living costs, tuition fee, whatever, everything, it's extremely cheap. And that's why students are choosing our country. Even they got Germany next to us, cooperate to Poland, Germany, or different European countries where they have a euro. It's much more cheaper, much more easier to be afforded by students, but their families. So that's why Poland become more and more popular destination for studies. Also, you have a chance after graduation to stay in our country, because when the students graduate from bachelor degree or master degree, they are able to stay between 6 and 9 months after graduation. That is for searching and find a well-payment job. You can find it in Poland, but you can also look in Europe. So that's why the studies in European Union and in Poland give you many chances and opportunity for your future life if you are planning to stay in European Union. What kind of studies Warsaw University of Business can propose you guys? So we got 3 types of studies. We got the bachelor degree, we got the master degree, and we got the MBA certificate program. For bachelor degree, as you see, we can propose you management studies. We can propose you hotel and tourism management. This is very new major of study on our university. This was our first intake. So we are very well prepared for this. During this studies, the students got opportunity to have an internship and practice in best hotels in Europe, in Poland, the restaurants. We got a very nice organization in the studies. Also, we got the logistics. Another new major is national security, and I will stop here because the Warsaw University of Business is only one university in Poland who provide these studies in English. So basically, there's many universities who got the same major of studies, but only in Polish language, but we got in English.
We also got the photography studies, we got the journalism studies, and we got the pedagogy studies. On master studies right now, we got also the national security, but our uni is in process to have much more bigger number of major of studies on master degree. Just need to have a little bit of time. What we have interesting more is our MBA program, which take only 1 year, 2 semesters. This is a very practical year. During the studies on each of these majors, as I mentioned, you will spend a lot of time in practice. We got the group of students, approximately 20-25 students in a group, because during this kind of classes where the group is smaller, you have a bigger opportunity and chance to talk with the professors. If you got something in your mind, what you want to solve, or you don't understand something, or you basically want to have a more knowledge during the classes in a smaller group, you have a lot of chance to talk with the professors. If you can imagine, you got a group of 100, 150 people in one classroom, then professor who got the classes for 1.5 hours don't have enough time to talk with everyone personally. He got enough time to say hello in the beginning of the classes, and in the end, goodbye. That's the time what he can spend personally in a big group. Obviously, some of the classes will be in a big group, 100, but we generally try to arrange the best option for our students to give them maximum knowledge, to give them 100% of experience what they can what they will have during the studies. Also, the professors on our university, which is quite interesting, they are very powerful people. You have a classes with Polish politicians, you have a classes with Europe Parliament members who are teaching on our university, owners of the banks, owners of the companies, managers from big number of the companies as well. So those people are coming here to give you practical knowledge, to give you a chance to learn something more from someone who already succeed, because everyone who is coming for studies, you want to learn yourself, you want to prepare yourself for your future profession, and what in the end you want to be succeed. So that's why we are focused on it. That's why we organize many outside going. Our students, they've been on a private classes with the ambassador of Denmark, which any Polish university can arrange this. We got a special invitation for this. I will show you the photos later. Also, we got a private invitation from Prime Minister. We cooperate with big number of companies, logistic companies, IT companies as well, where we are taking our students there to show them from the real perspective how it's look like. Because the general knowledge from the book is just one thing. You can learn it on your own. In internet, you got full information as well. But what we want to do, we want to show to our students the reality, how exactly it's look like, how it's work like, how every department need to be managed, need to be under control. Example for management studies, how look the logistic processes in the big companies like UPS, DHL. We organized something more and more interesting for our students to show them the real life, that what they want to do in the future, they'll get the opportunity to see this. So that's why Warsaw University of Business is a great place for the start. The tuition fee of our university is very reasonable. The entry fee for master, bachelor, and MBA is €100. The cost of the bachelor studies and master studies on our uni is €2,900 per year, and MBA take only 1 year, and the cost of this is just €3,000. The price, you can be sure that is very reasonable, because it's inside of this tuition fee. We are giving you extra services. We will pick you up from the airport. We will help you to buy and register SIM card. We will take you to a place where you can exchange money. Remember, never exchange money on the airport. That's always the worst decision. So will take you out to the city center where you can exchange money in a very nice rate. We will take you to your accommodation. And all of these services are free of charge. We are doing everything for you guys, because our university is like a one big family. We are here to support each other. We are here to help each other. And we truly, truly take care of each other. We are not making problems for our students. We are solving them. So that's why if you will not pass some subject during the studies, we are not charge you for retake the exam.
Many universities in Poland, they are charged students taking the exams 100, 150, sometimes 200 euro per each subject. So this is not good. We are got a different politic. We are think different. We want to give you chance. Everyone is human. Everyone make mistakes. Sometimes something happened. You couldn't be prepared. So you don't need to be worried that you have to spend extra money on the university. The tuition fee is just only one thing what our uni is charging. The rest, we are trying to solve the problems and help our students as much as we can. About the accommodation. On our university, we have a place which we will call the career office. In this place, we are support our students to find a flat or job, but basically, our students are not living in a dormitory. Our uni used to have a dormitory, but you need to know that the dormitory in Poland is not a great place, actually. I'm a student as well, as you see, I'm just 23 years old guy, and I used to live in a dormitory in Poland. I need to share the room with 3 of my friends. We have a bathroom with 10 people. So that's why for international students, especially for them, we need something different. That's why our uni is cooperate with the great agency who is arranging the accommodation for our students. You got the single rooms in a high quality apartment in a city center, around of the city center. The cost of this is starting from 200 euro, but you have your own single room, close on the kitchen, full equipment kitchen, full equipment toilet, everything is there, and you are sharing your flat with other different students, also from our university. So then you have a more privacy, you got easy way to communicate to the university, and everything will become much more easier for you. But later, if you decide that, oh, I want to have my own studio, or maybe you meet your some friends, you're gonna share flat together. So as I mentioned before, we got a career office on the university where you can always come talk with my friend who is sitting there and support our students, and they will help you to rent something bigger. The cost of the studio flat for one person, the cost is approximately 400 euro. If you want to share the flat with your friend, the bigger flat, which for 3 rooms, 2 rooms, it's starting from 500, 600 euro per month, but you can share with your friend this price. And you can be sure that if you have this kind of need from your side, you can always come to us and ask for the support. We always support our students. As I mentioned, we are a big family. We are members. We become brother and sister. The public transport. Public transport is actually the best point of Warsaw because of the one reason, especially one reason. In Poland, there's only one city which got underground subway. It is Warsaw. And what is more interesting, the subway station, it's 2 minutes by walk from the university entry. So it doesn't matter actually where you're gonna live in Warsaw. Wherever you're gonna live, you got so easy way to come to university by subway station. This is the fastest way of communication, but of course we have different type of transportation like buses, trams, trains, city trains, fast city trains, and everything is around of our university because we are located in a city center. 10 minutes by walk, you'll go to the Palace of Culture and Science, which is obviously the most famous building in Poland, and you can reach this place from university in 10 minutes by walk. From other side of the university, we got the Vistula River, the place where the students are enjoying the free time. So we are truly, allocation of our university is truly great. You will enjoy it. Now let's back to the public transport. When you got a student ID card, obviously you got 50% discounts for your transportation card. So basically you will pay 12 euro per month and you can use for 1 month every single type of transportation as much as you want. Wherever you can go, you can go. And also Uncle Google always support you whenever you lose your way. You can use Google Maps, and the transportation in Warsaw, it's very clear. So basically, whenever you lose your way, you can Google it and you can easy back with your back to your place or wherever you want to go. The work in Warsaw. So in Poland, another great the point of Poland and studying Poland is that the students can work legally during the studies. The classes on the university take from Monday till Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. It's always free.
and during this time you can work more hours, but also from Monday till Thursday you can work as well. The timetable of our university is very flexible. It's approximately 4 or 5 hours a day of the classes, and then the rest of the day it's off. So you can enjoy exploring the city, you can visit different cities, or you can start working in some place. And also in the career office, we are support our students to look for a job. As maybe you don't know, but the Polish people, we love Thai food. We love Thai food so much. So that's why there is many restaurants where the owners are Thai people. So many Thai students who are studying in Poland, they are going and work in this kind of places. But there is many different opportunity to find a job. From my private experience, when I studied first year on the university, I used to have 5 different type of job. I used to work like a waiter, barman, cafeteria, shop assistant. So everything is very, very easy to find a job. And what is more interesting, the companies are looking for students, for people who got the status of the students. Because of this, they are paying lower taxes. So the students got very, very easy way to find a job. You can believe me in this. But all in all, career office always open for you. You can come and you can ask for something. The student life. So students, it's basically one of the biggest group of people in Poland. We have our own rights. So if you think that only Polish students they have rights, you are big in mistake, because international students, Polish students, we are on the same level. So we have rights. We have a lot of rights. So we also got a lot of discounts. 50% discounts for transportation. There is only one of them. If you are interested to the culture, so museums, theaters, philharmonic, art galleries, whatever, all of these places, they are honorized the discounts for the students. So sometimes for a cheap way, you can go to theater or you can visit the museum also with a big discount. Restaurant, pubs, shopping malls, all of these places sometimes also honors the discounts. If you are into sport, so the gym card, 50% discounts for the students. Basically in Warsaw, it's everything. So if you wanna enjoy the students' life with different students, you can find easy way to communicate with them and enjoy the Warsaw. It's a great place, many interesting place to visit, but you need to come to us. You come, you will enjoy for sure. And in the end, I just want to show you a few photos of our students. And the first photo, you can see the guy in the middle. He is the Europe Parliament member. He's basically Chancellor of Europe Union. He is the most powerful Europe Parliament member. And he can teach you. He will be your professor. He is working with our university. As you see, we got students from different countries. Basically on the university, you have more than 2,000 students, include Polish and international. The number of the international students right now is more than 400 from more than 30, 35 different countries around of the world. I'm so sorry for do not strict number of countries, but the number of the countries and number of the students is all the time increasing. We recruit basically students around of the world, from Africa, from Asia, from Middle East. Right now, we also recruit students from Latin America, from Colombia, Mexico as well. So it's very hard for me to tell how many countries we already got students from, but the number is big. On the left side, you can observe the photos and the guy who is on his knees almost. This is the ambassador of Denmark. And as I mentioned, we got the visit private classes from international relations in Embassy of Denmark in Warsaw from his private invitation. On the right side, you can see also a group of our students, and the guy in the middle, he is Polish Parliament member. He also teach on our university from international relations and law, and he will be your professor as well. Here we got the invitation also to the government institution in Poland, and I like this photo because you can see one interesting thing, that on our university everyone can study. You can observe on the left side the lady. She's from Vietnam. She's 65 years old lady. She is basically one of my best students. She got a scholarship. I forgot to mention about the scholarship. So on the university, we provide a scholarship for the students after first year of studies.
based on your results and marks from first year of studies, you are able to apply for the government scholarship. It's approximately 100-150 euro a month. It depends on the dotation which we will got from the government, but this is for best students, and most of our students got this scholarship. There is no requirements what you need to spend it for. You can use it for pay for your accommodation, pay for your food, whatever you need to. And cost of the living, I also forgot to tell it before. The cost of the living approximately for students per month, it's 600 euro, and it can cover everything, including accommodation, transportation, food, having fun, new stuffs, everything. Poland is very, very cheap, believe me. And from my side, that will be all of my presentation. I hope you enjoyed it. I hope I got a possibility to meet you, all of you in Warsaw. If you choose my university, if you choose Warsaw University of Business, you will never regret this decision. We really take care of our studies. We are giving very high quality of the studies, and we are here for students. We are here for you guys. You can always count on us, and you have lots of experience, lots of knowledge, and also what is important, a lot of fun. We are funny university. We love fun. You need to enjoy. Studies is the best moment for the student. This is the best years, guys. So we want to show you how to enjoy it with us. ขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณค่ะแคปเปอร์ค่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะช่วยสรุปข้อมูลเป็นภาษาไทยให้น้องๆรับฟังอีกทีนึงเนาะก็คือที่มหาวิทยาลัย Warsaw University of Business ของแคปเปอร์เนาะเขาก็จะมีสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็หลักสูตร MBA ด้วยหลักสูตรที่เขาเปิดสอนเนี่ยก็น่าสนใจมากๆจะมีทั้งหลักสูตร Management ใช่ไหมคะมี Logistics มี IT มี National Securityมี Hotel Management ซึ่งเพิ่งเปิดเองล่าสุดเลยเมื่อปีที่แล้วนะคะ Tourism and Hotel Management สำหรับหลักสูตรของ National Security เนี่ยเขาเป็นมหาลัยเดียวเลยในประเทศโปแลนด์ที่มีสอนด้วยนะคะแล้วก็สำหรับค่าใช้จ่ายไม่ได้แพงเลยสำหรับหลักสูตรปริญญาตรีเนาะก็จะมีค่าใช้จ่ายในการสมัครเรียนอยู่ที่100ยูโรเพียงเท่านั้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายรายปีก็คือ 2,900 ยูโรต่อปีทั้งตรีและก็โทส่วนหลักสูตร MBA เนาะค่าใช้จ่ายต่อปีจะอยู่ที่ประมาณ3,000 ยูโรเพียงเท่านั้นค่ะใช่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีทั้งนักศึกษาต่างชาติแล้วก็นักศึกษาชาวโปแลนด์เองที่เรียนอยู่ที่นี่เยอะแยะเลยอะไรประมาณนี้ใช่โดยที่เขาก็บอกเป็นนัมเบอร์ก็ยังไม่ได้แต่ว่ามีนักเรียนเยอะอยู่ที่มาเรียนที่นี่และเดี๋ยวเนี่ยพี่หมวยจะขอสัมภาษณ์กับคุณเมธินีซึ่งเป็นนักเรียนที่ไปเรียนต่อที่ Warsaw University of Business ค่ะสวัสดีค่ะคุณเมธินีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หมวยให้คุณเมธินีแนะนำตัวหน่อยแล้วปัจจุบันเป็นนักเรียนอยู่สาขาอะไรคะได้ค่ะชื่อเมย์นะคะจริงๆแล้วสำเร็จการศึกษาแล้วจากMBA ที่นี่นะคะเพิ่งสำเร็จการศึกษาเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วนี่เองนะก็ตอนนี้อาศัยอยู่ที่โปแลนด์นะคะแล้วก็ทำงานด้วยนะคะคุณเมย์คะแชร์ประสบการณ์การเรียนที่ Warsaw University Business ให้เราฟังนิดนึงว่าการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างมีนักศึกษาต่างชาติเยอะหรือเปล่าคะได้ค่ะจริงๆในคลาสของเมย์เนี่ยคลาส MBA นะคะก็จะมีแต่เด็กโตเนาะก็คือจะเป็นรุ่นคนทำงานซึ่งจำนวนเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าทางมหาลัยเนี่ยจะ separateคนที่เป็นชาวโปลิสกับชาวต่างชาติเนี่ยแยกกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลาสของชาวต่างชาติก็อาจจะเล็กลงมาหน่อยแต่ประมาณ20 คนนะคะต่อ1คลาสทีเนี้ยอาจารย์เนี่ยเขาจะค่อนข้างใส่ใจเรานิดนึงเพราะว่าคลาสเราคนไม่เยอะคือเขาพยายามจะพุชต่อคลาสเนี่ยไม่ให้เกิน30 คนเพื่อที่ว่าเวลาเรียนเนี่ยอาจารย์ก็จะได้พูดคุยได้สะดวกแล้วก็เวลาเรามีคำถามหรือเวลาเรามีพรีเซนต์เนี่ยอาจารย์เขาก็จะได้แบบโฟกัสกับเรามากขึ้นประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งที่น้องๆถามเยอะมากๆเลยก็คือเรื่องหอพักแล้วก็ค่าครองชีพค่ะคุณเมย์เป็นยังไงบ้างคะที่ได้ค่ะโอเคตอนมาอยู่โปแลนด์เนาะจริงๆเนี่ยเมย์แพลนไว้ว่าจะให้ทางบ้านเนี่ยโอนเงินมาให้ประมาณเดือนละ15,000สำหรับค่าหอแล้วก็ค่ากินอยู่นะคะซึ่งตั้งแต่ปีที่แล้วที่เมย์มาอยู่เนี่ยทางบ้านเมย์โอนมาให้เดือนละ15,000จริงๆก็คือเมย์จ่ายค่าห้องเดือนละ 6,500 แล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นค่ากินกับค่าเดินทางซึ่งพอแต่ว่า
ถ้าสมมติว่าเมย์อยากจะช้อปปิ้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำงานพาร์ทไทม์เพิ่มได้แต่ว่าเมย์ไม่ได้ทำตรงนั้นก็เลย 15,000 บาทจากที่บ้านก็เพียงพอประมาณนี้โอเคค่ะแล้วหอพักที่ประเทศโปแลนด์เป็นยังไงบ้างคะอยู่ไกลจากมหาลัยไหมเดินทางสะดวกหรือเปล่าคะคุณเมย์หอเมย์เนี่ยเมย์มีหอพัก2หอพักเนาะตอนนี้ก็คือเมย์พูดถึงหอพักแรกก่อนตั้งแต่พอเมย์มาถึงเนี่ยหอพักเนี่ยจะอยู่ไกลจากมหาลัยประมาณ25นาทีโดยรถโดยสารสาธารณะนะคะก็คือต่อรถรางเสร็จแล้วก็ไปต่อเมโทรใต้ดินนะคะก็ถึงมหาลัยเลยทีนี้พอสักพักนึงเมย์มีเพื่อนนะคะเมย์ก็เลยคุยกับเพื่อนว่างั้นเราย้ายไปอยู่ด้วยกันดีกว่าก็ค่าหอก็ถูกกว่าเดิมแล้วก็การเดินทางก็สั้นลงกว่าเดิมด้วยค่ะโอเคเรียกว่าความปลอดภัยนี่คือไว้ใจได้เลยใช่ไหมคะไว้ใจได้เลยค่ะเต็มร้อยเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าระยะเวลาในการใช้รถโดยสารประจำทางเนี่ยเขาจะมีเวลากำหนดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตารางการเดินรถเนี่ยช่วงที่ปลอดภัยเนี่ยทางโปแลนด์เนี่ยเขาจะแจ้งตลอดว่าถ้าเป็นเที่ยวรถปกติเนี่ยก็คือตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยงคืนถ้าหลังเที่ยงคืนเนี่ยก็จะเป็นรถบัสสำหรับกลางคืนซึ่งเขาก็จะแยกเป็นประเภทของเขาเด็กเองหรือคนที่มาอยู่เองเนี่ยก็จะรับรู้ได้ว่าเรามีช่วงเวลาการเดินทางประมาณนี้นะเดินทางในช่วงนี้จะปลอดภัยมากกว่าประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะแล้วทางมหาวิทยาลัยอะค่ะมี student service ที่คอยดูแลซัพพอร์ตนักศึกษาต่างชาติด้วยหรือเปล่าคะคุณเมย์ใช่ค่ะจริงๆตอนเมย์มาถึงครั้งแรกเนี่ยก็มีคนไปรับที่สนามบินเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเพราะว่าเมย์เนี่ยไม่ได้หาหอเองเมย์ให้ทางมหาลัยเนี่ยช่วยซัพพอร์ตเรื่องหอพักให้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเราก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะเขาก็ให้เราส่งตารางการบินไปให้เขาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีคนมารอรับถือป้ายเลยว่าแบบมาจากมหาวิทยาลัยนี้แล้วก็พาเราไปส่งพาเมย์ไปซื้อซิมการ์ดแล้วก็พาเมย์ไปเดินทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามีอะไรตรงไหนบ้างประมาณนี้โอเคคุณเมย์แล้วก็สำหรับภาษาค่ะคนที่นู่นเขาใช้ภาษาอะไรกันแล้วก็เป็นอุปสรรคสำหรับนักเรียนต่างชาติบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราได้แค่ภาษาอังกฤษแบบนี้โอเคช่วงแรกเนี่ยอาจจะเกิดความสับสนบ้างนิดหน่อยในเรื่องของเวลาเราใช้รถโดยสารสาธารณะค่ะคือด้วยชื่อสถานีหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงในช่วงแรกแต่ว่าคนที่เนี่ยถ้าอายุไม่เกิน40หรือประมาณไม่เกินวัยกลางคนนะคะเขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างคล่องทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆหลักๆเนี่ยทุกพนักงานสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะไม่มีปัญหาอะไรโอเคค่ะแล้วสำหรับน้องๆที่ไปยุโรปทั้งทีก็อยากจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศใกล้ๆบ้างใช่ค่ะเดินทางสะดวกไหมคะคุณเมย์เป็นยังไงบ้างสำหรับเด็กนักเรียนต่างชาติที่อยากจะไปเที่ยวประเทศใกล้ๆใช่ค่ะถ้าอย่างใกล้ประเทศโปแลนด์เนี่ยก็จะมีเยอรมันเนาะออสเตรียนะคะแล้วก็เช็กซึ่ง3ประเทศนี้สามารถเดินทางโดยรถไฟได้เลยระยะเวลาก็คือ 6-7 ชั่วโมงแค่นั้นนะคะส่วนถ้าอยากจะบินไปอิตาลีฝรั่งเศสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเที่ยวบินเนี่ยราคาถูกมากนะคะต่อเที่ยวไปกลับเนี่ยไม่เกิน 2,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางสะดวกสบายมากแล้วก็เข้าออกได้แบบไม่มีบอร์เดอร์มาเช็คหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะก็คือเที่ยวได้สบายเลยโอเคค่ะแล้วก็เวลาของเราก็น้อยลงแล้วอยากจะขอคุณเมย์ฝากถึงน้องๆที่ถ้าสนใจอยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศโปแลนด์เนี้ยค่ะควรจะเตรียมตัวยังไงดีคะได้ค่ะสำหรับน้องๆที่คิดว่าน้องๆคือเมย์จะบอกว่าการเรียนการสอนสมัยนี้ทุกคนพยายามที่จะหาเรียนนอกประเทศเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศหลักๆที่เราเคยรู้ก็คือ USA UK อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งแต่ยุโรปเนี่ยเมย์อยากจะแนะนำว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหม่แล้วมีความท้าทายสูงเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเจอประสบการณ์ใหม่ๆเมย์มาที่นี่เพราะว่าเมย์ไม่อยากเจอคนไทยเยอะมันทำให้เมย์รู้สึกว่าเมย์ได้ใช้ชีวิตแล้วก็เมย์ได้ปรับตัวมากยิ่งขึ้นได้รู้วิธีการติดต่อสื่อสารได้เรียนภาษาที่3ด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจเนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวสำหรับคนที่อยากหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ราคาไม่สูงด้วยนะคะประมาณ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณคุณเมย์สำหรับข้อมูลมากๆนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคแล้วก็สำหรับน้องๆที่ถ้าใครมีคำถามนะคะสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยตรงช่องข้างล่างเนาะเดี๋ยวพี่หมวยจะช่วยให้คำตอบหรือถ้าคำถามไหนที่โอเคอาจจะต้องสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมเดี๋ยวพี่หมวยจะเป็นคนติดต่อสอบถามให้จ้ะใช่แล้วก็พี่หมวยย้ำอีกทีนึงนะคะว่าประเทศโปแลนด์Warsaw University of Business ของแคปเปอร์เนี่ยเขามีเปิดเทอมตอนกุมภาพันธ์แล้วก็ตุลาคมเนาะพี่แนะนำว่าสำหรับน้องๆที่อยากจะไปเรียนให้ติดต่อ The Best ล่วงหน้าเลย3 เดือนเนาะเราจะได้ช่วยดูแลเรื่องเอกสารเรื่องการสมัครเรียนของน้องๆและถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยยังไม่โอเคหนูยังไม่มั่นใจน้องๆสามารถไปเรียนหลักสูตร English Foundation ของมหาวิทยาลัยก่อนได้ค่ะโอเคจนถึงตอนนี้ไม่มีคำถามใช่ไหมเอ่ยโอเคได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ลาไปก่อนขอบคุณคุณเมย์อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ Kepler, thank you so much for the presentation today. It's pleasure, always pleasure to support you and everyone who is interested from Thailand to apply to our university. I truly recommend the best. They are truly the best. We cooperate since a long time and they will take care of your application. So if you decide to want to choose our university, if you want to join our family and want to be part of our university, feel free to contact Best. They will take care of your application and together we will do everything to bring you here and give you great opportunity for studies, great adventure, lots of fun, and a great life. So, ขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณค่ะ